Na small thing remain make marriage expiring dates dey for register on wedding day. Yes na, because nowadays people dey even marry with the intention to divorce very soon. Oh yes, you heard me right. With the divorce rates left, right, center. If you're not ready to stay committed, don't get married. You see these men, when they see a vibrant young woman wey get good mind, because of the woman's good characteristics, they'll come intentionally marry her and make them the mother of their children. Not because of love, but because they know that the woman in question is capable of taking care of their children, because she's gonna look good in mommy duties, or maybe because she has those connections wey they need to help them catapult, to move, to climb to the next level in life. Men are the biggest users after all. Permit me to say, marriages nowadays is not out of love, but total greed. Una dey vex for Cedar Board say she say make women no understand with men. Okay, now the ones dem wey understand with una, how una take treat them? How you take pay am back? Betrayal, side chicks, name it. Oga, when you been poor, you loyal. When you did not have all of these things you have now, you did not know all of these people you know now, you were loyal. But now, as money come come, fame come come, you wan press every nyash for Lekki streets. Now you know say hotter chicks dey. Good girl no come dey hungry you again. Na bad girls be your spec. If children and connection was all you wanted from that marriage, you for just tell her na, for make am clear. Una for sign contract, you tell her how much you go pay her. Instead of making a woman love you for years, she has become the mother of your children. She has given you her mental health. She has given you her body, her life, her personality. Her total life will be defined by you. She even bears your name. 10 years later, person wey don give you her total life, denounce her family, join for you. You say she get bad character. And na the man dey commit o. All she ever did wrong was to forgive you and kept forgiving you and kept forgiving you. She's not sexy enough. She's too fat. She dey stress you. She no dey give you peace of mind just because say she ask you who be Veronica. Truly, truly sef, who be that Veronica? Who be the girl? Wait, she no suppose ask you? No, she suppose dey clap for you. If you can recall properly, you were the one begging her to marry you. You even paid her bride price. You were probably on your knees. You wan tell me say you dey for marriage for over 15 years and na script you dey play? You dey risk that woman life for your own greed? Are you that heartless? Now that you know that she has four children or maybe five for you and no other man will want to be in a relationship with her, you start showing yourself. Dey use innocent women life dey play Monopoly. Oh yes, I did not forget that we find ourselves in a society that wants to favor men more than women. Yeah, I know that. You don dey cheat for marriage for more than 20 years. But if the woman smile give man, you go call village meeting. Always looking for every opportunity to fight. And yes, you want the woman to be patient with you. You hear them making excuses like, "Why did she go through my phone?" You, must you cheat? Why she no go go through your phone? No be your mates be reverend fathers and monks? In their total life, they stay faithful in serving God. The very day you said, "I do," you swore total commitment to that woman. You have no right, and under no circumstance must you cheat, smile, touch, or even breathe next to another woman. One right you no get. Please stop using women. If you don't love them, don't marry them. Do not promise them a future you're not willing to stay faithful in. Because at the end of the day, you leave your children with the consequences and anger of a broken mother. You think your mother talks a lot? You think she nags a lot? You think she has problem? You think she does too much? Ask your father. My people, I no blame some ladies or women make you no wan suffer for man again because of wetin dem dey use their eye take dey see. Una just hear wetin this beautiful damsel just talk just now. And no be lie she talk o. Na the real fact be that one. Yes, she settle down, she analyze am. How come you don suffer, suffer, suffer for this man finish? In fact, you don be good woman, loyal woman. You do everything to make sure say your home be perfect. At the end of the day, everything don suburb, but this man come know say na now e get side chick, or e get person wey e nyash big pass im own. Na that one we dey talk the wahala so. See am now, most men are ungrateful, very, very ungrateful. Only a few good ones will stick with woman who were with them for ages of hard knocks. Majority of them will appreciate you temporarily and in turn give you the deepest shock of your life. Some of them will even bring up a practice and even want you to concur, make you enter like Yul Edochie, enter by fire by force. Be something you never bargain with them for onset. A broke man that barely talk aloud when you were suffering and building life with him will suddenly roar like a lion to the millions he knows he now have in his account. That one faithful man you brag about can even go as far as bringing woman into your matrimonial bed to defile. Some stay out for days without keeping you posted on their whereabouts. When you cook, they don't eat. When you even express displeasure, they just fashion and throw away. Ah, ah, na wow. Negative financially influenced attitude That day, you will even get the biggest beating of your life. You see, marriage of this generation are not really worth it, honestly. Na wow. This girl don finish everything. E don vandalize everything, gbakataka vandalize am. The summary of the post of this: never you trust the loyalty of a broke, struggling man, because when he touches the billions he aspire, the playboy in him will surface in a very glaring manner. Na the fact be that. Some men are really, really very, very ungrateful. Over ungrateful dey worry them. After women don suffer, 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 follow them finish, they don get money, they don made. Na that time they come know say the woman wey dey suffer follow them na nothing. But my people, they say karma is real for such men. Whether e take years, karma go definitely visit them. E no get how e dey be, e no get how e dey run am out. E go surely visit them. How can a woman, from the beginning, you get nothing, she buy, e come follow you dey manage. Some days sef, she go drink garri. Some days sef, she go sleep like that. At the end of the day, you don get, God don made you, answer your prayer, butter your bread, sugar your tea. You come say that woman na nothing. That woman pray for you, e go enter you. Even say she no pray for you, you see that karma wey people dey talk, when e visit you, e go enter. My people, no be joke o. Na that one dem dey call at old age, na the karma take dey come. Na that one na dey pain pass. At old age, the karma sef go come. Na wow. This thing e tire person. Ah ah. If you see our Queen May, the father was well known. Even Pete Edochie, he said the reception was wow. That means May Edochie family was not a broke family. Money dey japutara. Na that, maybe na that one yo see say I can enter. The woman say, "You no worry, e dey there. I will be there for you. I will make everything possible. I will make things work out for the children, for everyone." But at the end of the day, you come throw away things. You come make things throw away, bam, just like that because of one oloshosho. Kai. Na wow. May God have mercy, no. That makes some women go say, if man never get money full everywhere, he no marry. They must get, because of some kind things wey e dey happen. And no be lie. Just imagine woman wey don help you raise kids, wey don help you do everything. At the end of the day, you come begin dey japutara.